Mal kɔn mi cäŋ nɛ. Gua dee lar ku lɔcdä tɛɛth. Yɛn buɔ̱n nan ci ben. Ku cuɛ dan ca cɔl yɛ. Rɛy dhuaara ɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ kui̱ gua̱nda. Kɛ lät ni kɔn cɛ la̱t. Tin ca tiŋ. Ɛ nɛn kɔn la gaat. Ti la gaat kɛ. Jɛn te luac nhiam ɛn dee lar kä yɛn i̱ diaal ja̱l kɔn ci ben. Guäthnikun diaal. Rɛwdɛ, kä tin kɔn bä thi̱n. Cikɛ gɔ̱r, cikɛ la kä computer. Ku go̱o̱r ku ba print, thilɛ mi ti rɔɔdɛ di̱i̱r. Ci nɛy cuɔ̱n i̱ gɔaa ni kä kua la̱t kɛ warɛgak. Mi tëëkɛ mi tɔt. Mi dee wä tekɛ di wä yɔɔ di kul wä nyɔk dier. Jɛn bi yɛn ɛmɔ ram mi jɛ kɛ pec. Ca gɔr computer la wä jakä computer. Ɛn ni, bä kuwä. Ta̱a̱ nan bä lat kɛ. Pal nan pal kɛ kɔn. Ram mi tuukɛ, ɛ gat rɛy dhɔaar ciɛ rɛŋ. Wut mi cɔal i̱ Tuɛk Dɛp. Gat cɔal i̱ Tuɛk Dɛp mɔ lun wä tiɛɛk America mɔ. Gat ɛmɔ, cieŋ kɛɛl kɛ nɛy mi dan rɛy dhuaara. Ɛ gat mi ri̱cdä. So mëë jɛ cieŋ nɛy kɛɛl jɛ mi jiɛɛn cɛ wä raar. Mëë jɛ raar wi̱ni mi, ca kuany la kuäär community kä ciɛ rɛŋ mi cɔal i̱ Ruda. Kɛ run ci wä. Yo mi cien ɛmɔ lun wä cuɛ dee car ɛn wä dee rɛl la̱t. Tëë rɛy kuäär kädɛ. Mɛn mëë cuɛ kɛn la wä kɛn wä lɛt. Kɛ kɔr gua̱th thia̱k ɛmɛ kɛ jɛn 2021 ɛmɛ. Lun wä cu ca̱r bɛ rɛy lɔaacdɛ. Cɛ lar gat tuk. Ram kɛ rɛy dhuaar. Ran kɛɛliw. Kɛ rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ku ca ram mi di̱i̱t. Gɔaa wä dee ran la̱t min cɛ la̱t duɔ. Mɛni mëë cɛ mi ci nɔmɔ cɛ car. Cɛ mat gat mi tɔt mi cɔal i̱ cäŋ Kuɔth Mathiaŋ, gat ɛmɛ ci ben i̱ mëë caŋ i̱. Mëë pal na duel Kuɔth ti makan issue ni kɛ conference. So mɛn mëë ci kɛn mi ci nɔmɔ, mɛn mëë ci kɛn lat. Mëë ci kɛn car. Ci kɛn wä gat tuk. Ca ram mi di̱i̱t. Ko ram mi di̱i̱t. Lon wä diek duɔ̱ɔ̱r mi dɛr cam. Mëë ci kɛn car mi lon wä mëë ci kɛn kam raar. Lon wä cu kɛn lar nɛy. Kɛ kɔr gua̱th ku ŋa̱c kɛ gat tuk. Rɛy ciɛŋ kä duel Kuɔth. Lon wä cu gaat in wan kɛ rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ wi̱ni mi. Lar ni cua lar kä mi ciɛ tok. Bä tetdä mat thi̱n. Mi ciɛ tok bä tetdä mat thi̱n. Iyɔɔk kɛ kɔr gua̱th iyɔɔk. Dɔ̱ŋ ba cuth thi̱n ba kɛ wä nyɛl wun wä cäŋ kɛ bä nyɛl in tɛmɛ nɛmɛ. Bä kɛ wä nyɛl iyɔɔk kɛ nɛy ni kɔn ci lat ɛmɔ lat. Lon wä cu kɛ lat ɛmɔ, lon wä cu kɛn cu lat. Mi cakɛ bɛ nyuur ɔ, lon wä cu nɛy cu lat ɔ gat tuk. Go̱o̱r raan duel Kuɔth. Cäŋ ca ka̱m mi dee lot la jɛn puɔ̱nydɛ. Lon wä ba ji̱ duel Kuɔth lon wä ba cɔl. Jɛn nan kui̱ yɛn lɛ nɛn a lɔ ci nɛy cɔl. A la duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk rɔɔdɛ. Ala duŋ cieŋ kɛn nhiam. Mɛn wee cu nɛy cu naŋ kä ɣöö dee lat kɛ duel Kuɔth. Ala mi ca direct duel Kuɔth ni kɛn nhiam. Tha̱a̱ŋ guäth ni lon ŋa̱c kɛ ka̱th duel Kuɔth kɔn la jɛ lɛkɛ. Guäth kɔn dee kɛ naŋ kɛ jɛ. Mɛn mëë ci nɛy cu lar ɣöö ba cu lat. Kɛ tet luaak Kuɔth. Kɛ tet Presbytery mi pal gat tuk thi̱n. Kɛ tet Yecu ala muk tɛp mat. Ruac Kuɔth kä ciɛ rɛŋ. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn lat kɛ lat ɛmɔ kɔ jɛ. Mi kua ben, kä ta̱a̱ gat kä puk. Lon ɔ gat puk lon ɔ wëë duel Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 60, kɛ ruɔ̱n 1649. Cua ri̱i̱t dueeri kä cua cu lap. Kɛ ruɔ̱n 72, la ruɔ̱n 1672. Lon ɔ cuɛ lät lon ɔ cuɛ kɛ tok. Cua duel Kuɔth lon ɔ cua yath piny kä yɔm. Duel Kuɔth mëë yath jɛ piny kä yɔm, a jɛ ram mi nhiam kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti wut cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wut Pal thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔ̱kiɛn kɛ 1972. Lon ɔ cua duel Kuɔth ɛmɔ lon ɔ cua yath piny. Cua yath piny, ɛn duel Kuɔth. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Pay Tɛth. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Mayɛn. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Kur Nyi̱i̱th. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Ria̱a̱ŋ. Ria̱a̱ŋ ɛmɔ a jɛ mi la ben cɔal kɛ Loŋ Cuk. Cua yath piny bä kä Pamac. Kɛ run tɔ̱ni lon ɔ cua duel Kuɔth lon ɔ cua yath piny. Ala mi nyuɔ̱n ɔ gat tuk, ram kɛl kä lat tëë lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ka bɛ rɛwdɛ, lon ɔ kɛ kɔr gua̱th. Lon ɔ kɛ ruɔ̱n 74 ci min ca nyɛl mindan. Cua jak duel gɔ̱r kɛ luaak Kuɔth kä Makal. Ɛ guɔ mɔ mëë cɛ wä thi̱n cuɛ First Semester lon ɔ cuɛ la̱t. Nuth wun kä mi nhiam mëë cɛ la̱t. Lon ɔ mëë cɛ ben lɔ̱ŋä cuɛ duel gɔ̱r lon ɔ cuɛ pɛl. Cuɛ kɛn duel gɔ̱r nɔmɔ, cuɛ kɛn la wä kɛn ɛ kɔmpiuta. Mɛn mëë cɛ kɛ 1980, lon ɔ cuɛ ben rɛy wec kä Itɛŋ. Mëë cɛ ben rɛy wec kä Itɛŋ, cɛ ben guɔ̱r duel gɔ̱r kumɛ, ala wä ci ma duel gɔ̱r ruac Kuɔth. Cuɛ gɔ̱a̱r Mɛn mi cɛ wä ni kä kilɛ bädäk. Gua̱a̱th ɛmɔ lon ɣöö cu lät luaak Kuɔth, lon ɣöö cu kɛ cu yɛn. Cu ji̱ kɛn duel gɔ̱rde kɛn ilɛ rep ɛ wä nhiam. Kɛ ruɔ̱n 83, ci ri mɛn ca lar mi naan, lon ɣöö cua Gatcuŋ cua cu lak ɛ la pastor. Mëë ca lak ɛ la pastor kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cua naŋ, lon ɣöö cua naŋ kä ji̱ kɔw. Ji̱ kɔw mëëdan ca lɛl la center. Cua assign thi̱n a lɔ jɛn pastor in charge kä ji̱ kɔw wi̱ni mi. Mɛn mëë cuɛ lɛt kɛ kɔr gua̱th mi bäär ɛn wi̱ni mi. Kɛ kɔrɛ lon ɣöö cua duel Kuɔth cua bun woc kä ji̱ kɔw, lon ɣöö cua naŋ kä Maiwut. Cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n la center cɛ kä ji̱ kɔw lon ɣöö cua naŋ kä Maiwut. Lon ɣöö cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n ɛn wi̱ni mi ala pastor in charge kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔrɛ kɛ ruɔ̱n 96, lon ɣöö cua mi cua lil a Jɔr sub parish. Presbytery. Presbytery. Lon ɣöö mɛn mëë cua form, mëë ca form, lon ɣöö cu Gatcuŋ cu ŋot ala ɣöö jɛ ram naan in la kuäär duel Kuɔth ɛn gua̱a̱th mi, mɛn mi cɛ wä ni 2001. Kɛ 2001 ɛmɔ, lon ɣöö cu gua̱ndan ni Pastor John Chol, lon ɣöö cu gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cu ka̱n. Cu ruac cu Gatcuŋ, cu gua̱a̱th ɛ cuɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔr gua̱a̱th kä thia̱k ɛmɛ, kɛ mi ji̱ 2008, lon ɣöö cu mi cɔal a Eastern Upper Nile, lon ɣöö cu bä raar. Mi cɛ bä raar, lon ɣöö cua wun cɔal Daniel Gɛl Pal, lon ɣöö cua kuany ala kuäär nhiam, cu Gatcuŋ lon ɣöö cua kuäär rɛwdɛ. Kɛ 2010, ɛ ŋot ɛ jɛn tɛmɛ kɛɛl ɛmɔ, lon ɣöö cu Daniel Gɛl, lon ɣöö cu lat, lon ɣöö cu pɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ pɛl kɛ jɛ mɔ. Kɛ guɔ̱mɛ cu Gatcuŋ, lon ɣöö cu ruëc kɛ 2010, ɛ wänɛ 2012. Cu Gatcuŋ, lon ɣöö cu te rɛy ruëc kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ka̱a̱th wi̱i̱ ka̱a̱th tɔ̱ni, kɛn ka̱a̱th kɔn i̱ Gatcuŋ ɛ la̱t. Kɛn te diaal tɔ̱ni, ti cɛ la̱t. Ɛ kɛn ni kä tukdɛ mëë nhiam, bä ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Tëëkɛ ti cɛ la̱t, duël Kuɔth ti cɛ ben yath piny, däär ɛn kaam mɔ, rɛy ruëc kädɛ. Kɛn duël Kuɔth kɔn cɛ ben yath piny rɛy ruëc kädɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cua luɔ̱ŋ cuk, lon ɣöö cua ka̱m raar, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱m raar kɛ tetdɛ. Cua wä diɛɛr, ala wä kɛ pɛr ini kɛn dɔ̱ni, cua wä diɛɛr, lon ɣöö cua ka̱m raar. Cua cɔt bo̱o̱rkä, cua ka̱m raar. Cua guɛl guuk, cua ka̱m raar. Cua Mayan, cua ka̱m raar. Cua Dajo, cua ka̱m raar. Cua Jaŋɔɔk, cua ka̱m raar. Cua Malual, cua ka̱m raar. Cua Malɔw, cua ka̱m raar. Cua Panɔm, cua ka̱m raar. Cua Pamac, lon ɣöö cua ka̱m raar. Kui̱ luɔ̱ŋ cu wi̱n mi, pɛr in cuɔp kɛ wäl kɛl, lon ɣöö cua ka̱m raar kɛ jɛn ta̱a̱ ɛmɔ. Kui̱dɛ bä kä Maiwut, lon ɣöö cua puɔ̱ny Maiwut, lon ɣöö cua lɛl bä la pɛric. Cua Pagak, cua lɛl la pɛric. Cua Ji̱kɔw, cua lɛl la pɛric. Cua Turu, cua lɛl la pɛric. Cua Piny Tɔɔr, cua lɛl la pɛric. Cua Jɔtɔmɛ, cua lɛl la pɛric. Cua Wulɛŋ, cua lɛl la pɛric. Cua Wuriɛŋ, cua lɛl la pɛric. Pɛric da̱ŋ bädäk, lon ɣöö cua kɛ la̱t under Ji̱kɔw. Kɛ lät tɔ̱ni kɛn diaal, kɛ lät kɔn ci gua̱ndan kɛ la̱t, kɛ lät kɔn tiɛm ɛ Gatcuŋ kɛ cuɔ̱m jɛ lät tɔ̱ni mi cɛ kɛ la̱t rɛy dhuaaran. Lon ɣöö cu lɔcnɛ ɛn ti jɛ nyuth tɛth, ɛmɛn lɔcda kɔn gaatkɛ, cuɔ̱m jɛ lät tɔ̱ni lon ɣöö cɛ kɛ la̱t rɛy yiëë Kuɔth, ɛmɛn ci tiɛn tɛmɛ nɔmɔ. Jɛn pek la̱t, ɛn ci Gatcuŋ ɛ la̱t. Kɛ cuɔ̱c Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Bia jakä. Kɛn tëë ram mi kä kɔn ji̱ pɛk bi tëë bä. Bi tëë ram mi ci kun. Kä lɛ kɔn tin nyuak kɔn kop rɔ kɛɛl ba an gui̱n. Jɛn na. Jɛn ta̱a̱ naan tekɛ na. Ɛn tɛmɛ. Bi nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Ɛn thiec Elder Nyarɛ. Bɛ ben gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ Pastor Daniel Nyalual. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Bikɛ ben pal. Bikɛ pal an bi kɛn ben lɛp. kɛ nhiam mi walɛ. Cakɛ jɛ nhɔk ɣöö bakɛ mal kɛ bi yiath piny kɛ thɔac man. Cakɛ ji̱ guur ki̱n Kuoth Nhial kɛnɛ pi̱i̱. Cuɔ̱ɔ̱rku tin ci mɛth rɛy ɣɔaa jiääk ɛmɛ gua̱a̱r di̱n. Tɛ̈th lɔcda kɛ ji̱ Kuoth. Kɛ ɣöö gua̱a̱th in ci nɛy ka̱m raar thi̱n gua̱n malä. Cakɛ jɛ ŋa̱c ɛ puc ci ka̱n ciɛ ŋun. Kɛ kui̱ Kritho. Ɛn walɛ cakɛ ben dhɔr jiäkädu. Ci nɛy mua̱a̱l kɛ yiath piny thi̱n. La̱a̱tku diaal kɛ ŋi̱eec cikɛ ben Kuothdu täämɛ. Bär kä nɛy Kuoth cakda. Kɛ ɣöö bi ji̱thdu ga̱ŋ kɔ. Tin ba ŋi̱eec ɛ walɛ nɛmɛ gua̱a̱r di̱n teni rɛydiɛn. Kä bi jiäk nɛl anan gua̱a̱r di̱n. Kɛ ɣöö bi bo̱o̱thku ti̱ti̱ bikɛ jakä la̱t kɛn tin. Ti ŋi̱i̱c kɛ kɛ amäni wä diɛŋ nhiam. Ci kuäärkädu. Cakɛ gɔɔydu thiec ɛn ɛ gua̱a̱r di̱n cäŋ thilɛ kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ lät ni nɛy kɛnɛ mɛ kɛ wä yakɛ ben kä ji̱ kɛ thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kɛ ciöt Yecu kuäärä di̱n. Kuäär ɣɔaa kɛɛliw Kuoth in bum cɛ mac i̱ pɛt. Ɛ liak tekɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam kuäärdu mi gɔaa gua̱a̱r di̱n. Ci nɛy tɛt kɔ ta̱a̱ri, ci nɛy rɔɔdɛ yuɔr piny kam cuɔ̱ŋniku. Bɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu mi di̱i̱t kɛ ɣöö bi Yecu kä. Biɛ jal lät kɛ kɔk kɛɛl nhiam kɔam kuäärdu. Min ca jiöl nɛy ɛ kuanydu la bo̱o̱th palä duŋ cam jaak. Ɛ din bo̱o̱th kɔ kɛ yieen gɔaa ɛ rɛl rɔɔdɛ. Lɛp jiöth kɔ. Kä lɛp ji̱th kɔ ŋɔak diaal in bakɛ liŋ. Kä bi ji̱thdu lɛp kɛ ŋɔak diaal in bakɛ la̱tdi. Kui̱ tɛɛkä min te nɛy thi̱n. Kä ciöt Yecu Kuäär in. Gɔaa. Täämɛ banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Täämɛ canɛ pal an canɛ lɛp kɛ pal. Walɛ nyuur kɔn rɛy duëlan mɛ. Kɛ kui̱ Pastor Simon Kuɔl Pur. Nyuurɛ kɛɛl kɔn. Ɛn guir ɛn ca gɔ̱r program kɛ ta̱a̱ ruac. Ca gɔ̱r moderator. Ɛn bä ka̱mɛ. Mi jɛn bi kɔn ben kɛ nhiam bi ga̱a̱r jɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. A gɔ̱r ɛn warɛgak. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Ɛ gɔaa mal kɔn. A gɛɛ jɛ wee dɔ̱ŋ tin bo̱o̱th nhiam duundɛ go̱o̱r ni ganun dee wä kɛ ram la duɔ̱ɔ̱r. Wä kɔ daktɔr yɛn wä ram kɛ nɛɛl a duɔ̱ɔ̱r ti ta̱a̱ tɛk duɔ̱ɔ̱r. A mi nhiam jɛ wee ni nɛ kɔn ŋuan ni ca gɔ̱r ŋuan gɛ mi ciöt kɛn kuɛn. Kä ŋuan na kɔn lɔ̱ŋ. Kä ben di lo̱r ɛ ciaŋ tëk ni kɔn gɔɔ ɛ ɣöö gat tuk. Ɛ diɛɛr ɛ duel Kuɔth an ɛmɛ. Kä duel Kuɔth päth tɛɛr. Gua̱a̱th ɛ wee ŋa̱th wee jɛ ben gua̱a̱th ɛ kɔ̱kiɛn diaal banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th wee a lath thi̱n ɔ yɔ. Ɛmɛ kualɛ go̱o̱r ni wä te ni di ben ŋic. Cɔk an mɛ jakä yɔ ba thɔŋ riet. Ɛ lɛk ɛ ciaŋ gat ɛ pum wecdan kui̱ bɛ̈ny li̱thɛ. Kɛn ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ la path rɔ. Kɛ ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ ŋuɔ la ŋuɔrɛ tɛrɛ kɛ ci na pän an path tɛrɛ. Kɛ gɔth diaal kɛ kiɛn tɔ. Ŋuɔ ni diaal lɔ dee ruac bä ti kɛ diaal ben. Ku la mun dee lat kɛ nam ɣöö nɛnɛ. Canɛ go̱r ɣöö bi raan te minit ni ŋuan. Dee gɔaa minit ni ŋuan lɔŋ daa minit ni bäkɛl ciɛ bärɔw. Ala kööb ni kiɛn kɛ moc gua̱a̱th. Dee wä ruac kɛ. Min nyam wanɛ mɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gat tuk puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ raan lɛ dee nyuak kɛn ciaŋ kɛɛl. Ni Peter a. Kɛ ni da̱ŋ rɛw gaat gat tuk ni da̱ŋ ŋuan. Bikɛ ben ŋa̱ nhiam kä bi kɔn lat ŋän lɔ lat palɛ. Bi kɔn lat kɔn ɛ palɛ ni ɣöö. Ni rɛ go̱o̱r bi kɔn ri̱t nɛmɛ. Ram kɛ wanɛ mi dee duut riɛk jiɛc bɛ ben kɛ kɔrɛ. Rɛwdɛ. Ti mɛ bi riɛk jiak ji̱ thil pal, ɛ wec. Ram mi jak jiɛn ɛ mɛ ji̱ thil lɛk rɔ. Ɛn ɛ mɔ mi lo̱k jiɛc jiɛn diɛt duel kɔ. Ŋäc cɛ gua̱l ɔ. Bɛ cɛ gua̱l mi la go̱o̱r ɛ ŋa̱k ɛ ben bɛ la. Kɛ kɔn pal an ɛ wee dee kɔn cop. Kä dee kɔn ciaŋ ɛ ca rut ɛ thɛy man mɛn ɛ wee ca kap. Ɛ tɛɛn ɛmɛ ɛ ciaŋ dɔ̱ŋ nɛ duel kɔ. Dee kɔn lat ɣöö ɛŋu dee nɛ kiɛn tin jɔk. Naŋ nhiam wee ciaŋ mi ciën nɔmɔ dan cop gua̱th tëë thi̱n ɔ. Ɛŋu dee go̱r ɛ thuɔ̱k. Ɣöö dee bi ril a di̱t ɛ ŋa̱c ɛ tëë thi̱n wal. Bä ŋa̱c jiök i̱ yɔm mi tɛm mi thuɔ̱k. Ɛ bän thi̱n. Ɛ tɛɛn ɛ kɛ nhiam bi gat tuk ɛ ben. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Okay. Kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ca yɛ cɔl. Mɛn cuɛl kɛ yɛ. Mɛn cuɛl kɛ yɛ kui̱ yɛn. Kɛ kulɛ ɣa̱r yɛ mɛn cuɛl kɛ yɛ. Gat Tuk ci gaat kɛ jɛ go̱r. Ci gaat kɛ jɛ lar nɛnɛ ji̱n. Ba ji̱ moc kɛ mi dee nɛ kulɛ go̱r kɛ jɛ. Nɛ ku dee wal dee kulɛ ja̱l kɛ ji̱ kɛɛl wal. Wa bikɛ kulɛ go̱r. Ja̱ŋ nyin kuci. Ciɛ juey cuɛ jɛ mɔ. Ɛ juey ca thi̱n kä kɔn diaal a thil ram kɛl. Ɛ wa juey ɛmɔ ɛ duŋ Kuɔth do̱l gän. Ɛ walɛ nɛmɛ cualkɛ naak ɛŋu? Cualkɛ naak kɛ liak kɛnɛ mal. Kɛ ɣöö bi ŋa bi ka̱c man bɛ nɛɛkɛ tëë bɛ̈ny ɛ lɛ mi tëë kɔn bɛ kɛ ben guic. Jɛn ciöt ɛ cualkɛ yɛ ɛn walɛ nɛmɛ. Ciɛ kui̱ gɔ̱. I̱ yɔc dee di kɔn ku baar i̱ jɛ. Ɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ca Thayman ca moc kɛ mi camɛ, kɛ mi camɛ cɛ kulɛ lar i̱ gaan maar ëë kɔn bä kɛ go̱rɛ kɛn diaal ben ram bɛ ti jɔɔr bɛ ben. Ram mi kɛy ben a ci Thayman ɛ go̱r mi kuɔ pak duun ɛ pak. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱n dee ruacdä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ luɔt kɛ ɣöö mɛn bä kɛ yɛ ɛ jɛn. Thank you. Gat Tuk, can jɛ bi rɔ jiɛc. Kua bi rɔ nyuur. Ba yɛ gua. Gɔw Kuɔth. Kuoth tumä kɛnɛ tëëk. Ɛ pɛn tuur. Ɛ dul Kuoth pal Kuoth ji̱ yɛn kɛnɛ kɔp nhial. Ɛ ja̱a̱ŋ ti kɔp nhial. Tuur mi dee ti cɔl i̱ Muluɔl. Muluɔl kɛn a wee ti man, ti man, ti man dukɛ. Ɛn ti man ca, ca wee mi cɔl i̱ Wut Pɔl Lukɔ. Cɛ lat kɛn ɛ lɛ jɛ i̱ yɛ bi nɛ wä yɛ yɔl. Ɛ nɛ yɛ dul bä. Kulɛ ka piny. Mëë nɛy jur kä bi piny. Jur kä ka piny, ɛ. Benjamin. Ɛ ŋu naath ti nak ɛ ɣam mi dee. Ɛ ti tiekɛ. Ti ɣä ben liep ɛ ŋa̱a̱th ɛ kam mɔ. Ti nɛy kɛ, ti nɛy kɛ yɛn yɛ kä bi dee. Kä bi dee nɛy kam bi nhial. Ti nɛy ben kɛ nhiam kɛ la jɔɔr. Ciɛ ji̱ go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱r kä piny. Tɛ wä nɛmɛ gaa jam, nɛmɛ gaa jiök. Kä ciɛ jɛ, nɛ jɔ̱ɔ̱r lar, ciɛ jɛ ciɛ dee nɔ. Kɛ kɔn lar. Ɛ wä piny a kulɛ duɔ̱ɔ̱r ilɛ jɔɔr. Ɛ thil bɛ̈t ɛ ɣa̱a̱ ɛ mëë kɔk bi ɛ ɣa̱a̱. Thil bɛ̈t ca cɛ thil. Ciet pɛli. Ca cam ɛ wä ma, mani wala mɛ ti pɛli. Pɛli yɛ ma. Ca kek ɛ gua̱a̱th mi. Kä mi tëë gua̱a̱th mi tɔm mi jɛ mi A kap thi̱n a wut ɛmɛ mɛ ni wi̱i̱ nyuur nɛ. Ba diaal ŋuan ikɛn. Cual ikɛn ɣöö nɛn jɔwdɛ. La jɛ ɣöö la ɣöö ba kap thi̱n. Ba kap thi̱n ɛ riɛl. Kɛ rɛw kɛ jɔk kɛ bi jɛ pɛɛla. Ɛ jɛ nɔmɔ kɛ jɔwdɛ. Kɛ kui̱ yɛn mi ciɛ jɛn dɔɔrɛ. Cɛ ka̱p, cɛ mɛŋ mɛn. Mɛ cɛ mɛŋ rɛw mi mɛthɔ. Ɛ ku ti jiök. Bi lɛc gɔlɛ. Banɛ ka̱p cuɔ̱ŋ lɔc la ka̱p ka̱p. Man pal ni man pal a bä. Man pal bä. Ji̱n bi te purtha kɔr gua̱nki. Mi diaak wä bun ti wä ni wa. Bɛr gua̱n. Gua̱nki kɔr. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Malɛ kɛ cäŋ dee. Malɛ kɛ cäŋ dee. Luaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee liak ni Kuoth Nhial. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛ. Kɛ jɔɔc kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ ɛ kui̱ gua̱ndi̱t. Wee jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Ca tim ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ca ram mi di̱i̱t bä dee muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gaat kɛ ciɛmɛ cɛ yɛ cɔl. Ala ɣöö mɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɣän makä jɛ lo̱ŋ ɣöö nɛy diaal tëë ci nɛy kä. Dee nɛy lɛ tekɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ni nɛy cɛ moc kɛ juey. Ka ca lar ɛ ŋakä ni, ŋakä ni, ŋakä ni nɛy diaal a tɔ̱ go̱o̱rɛ kɛ evangelist ni diaal tëë ci nɛy kɛ jɛn ni kä lo̱ŋ ci. Mɛni mac wut. Mɛni lar ɛ wi̱i̱ diaal a tɔ̱ ni. Inɔnɔ. Min kulɛ ben kɛ kɔn ɛ tämɛ. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö gua̱ndi̱t go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn tëk latdɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn gaatkɛ. Tëk in cɛ lɛt kɛ jɛ. Cɛ bi la ɣöö bi raan ɛ lɛ wä liɛŋ kä rat rɔ̱diɛn. Ka mi ken tëk latdɛ tuuk ɛ lat mi ken ɛ ŋa̱c. Bɛ cu bɛ liɛŋ a wal. Wee cɛ go̱rɛ ɣöö yɛn gaatkɛ diaal bi yɛn thiaŋ ɛn cɛ rut rɛy Krithianädɛ bi yɛn ɛ ben pik. Ɣöö pek ɛ cɛ cop ɛ bɛr ɛ jɛn pek raan mi di̱i̱t. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛn dɔ̱ŋ dee gua̱ndi̱t ɛ go̱o̱r ɣöö yɛ yɛn buɔ̱n ɛnɛ. Ɛn bä tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö nɛnɛ ɣän cä pi̱i̱th rɛy Krithiani. Kɛ gua̱ndi̱t mëë ca ka̱m buɔ̱m mëëdan ala pastor ka̱n wä dhɔr amɛ la dhɔr cieŋ coodä. Ɛn cieŋä kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth. Ala ɣöö cieŋ coodä kua̱cä kɛ dee raan ku ŋa̱c ni kɛ ŋäc. Ɛn nɛy tin la wat kä lɔ̱ŋ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ ɣän ca kuɛn rɛy duëël Kuɔth. Ti cu cieŋ rɛy duëël Kuɔth. A gua̱a̱th ɛmɔ gua̱ndi̱t nɛ a ka̱m buɔ̱m ti dhɔrɛ ca cua̱r mac. Ti dhɔrɛ cɛ cua̱r cuɛr jäŋ ala la. Ti dhɔrɛ cɛ cua̱r jiök kɛ kɛn do̱r diaal ɛ tɔ̱ wänä kä Wulaŋ. Ɛ kɛn ti gua̱a̱th ti kɛ la gua̱a̱th ti ɛŋädɛ. Dee lar tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö mi ci gua̱n a jɛ nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ. Ti bɛ yɛ cɔl yɛn gaatkɛ dee tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn mänä kä. Yɛn mänä kä yɛn diaal kɛ kui̱ gua̱a̱th. Ɛn bia kɛ mal tin kɔn ba lat kɛ kui̱ thör kädɛ bi yɛn kɛ cu liɛl. Bia kɛ mal yɛn diaal. Yɛn dämani kɛ nyiamani. Ɛ cɛ lar ɛn göörä elder kä göörä deacon kä göörä pastor kä tëë la evangelist mi ti ji̱ kulɛ ben a pastor kä. Ɛ jɛn ɔ ɛ jɛ ruac ɔ ti thin ɔ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛ dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ mat. Kɛ thilɛ riet ɛ tɔ̱ŋ buk ɛ la kɛ ɣän bä puɔ̱nydɛ cɛ cuuc. Kɛ gua̱ndi̱t tëëkɛ juuc kä nɛy duëël wal. Cɛ ɣän ɛ tɛ̈th mɛn puɔ̱nydɛ cɛ cuuc kɛ ruac la ɣöö puɔ̱ny ba puɔl kɛ ɣöö mi puɔl puɔ̱ny. Ɛn ɛ liak ɛ mal ɛ jɛn gua̱ndi̱t ɛ cuɔ̱ŋ thun nɔmɔ kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Malɛ ji̱ duëël Kuɔth. Ciɛ nɛn kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Ŋuɛ̈ɛ̈n rɛl. Cäŋ ni diaal kɛ ti la ŋäc gua̱n ta̱a̱ ni Kuoth. Cɛ gua̱a̱th ɣöö tɛkɛ na mat, tɛkɛ gua̱a̱th ɣöö bi na ja̱ŋ kööli. Kä tɛkɛ gua̱a̱th ɣöö bi na ŋa̱n. Kɔn cɔal kɔn la ji̱ dhɔaar kɛl, kä cɛ ŋun lät kɔn, ram a lät gua̱a̱th tɛth, ram a lät gua̱a̱th tɛth. Mɛ ci kɔn mat walɛ mɛ. Ɛ jɔk kɛ wä thok dee dan ɛ canɛ jek kɛ gua̱a̱th ɣöö kop kɛl banɛ pal. Ɛ cukɛ gua̱a̱th. Min dee la̱th ɛ kui̱ Gatthok. Gatthok kɔn ɛ jɛ. Ɛ kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ cɔl ɛ ɣöö bikɛ lät kɛ. Kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ mat ɛ ɣöö kɔn ba gaat ji̱ käny ɛ tëë bi nɛy kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛ jɔw kɛl, kɛ pal kɛl, kɛ nhök kɛl. Gua̱a̱th ŋäcɛ dam ɛ thok ɣöö bi nɛy rɔ ŋa̱c kɔn Gatthok. Ɛ ruɔ̱n 75. Ruɔ̱n 61 ni 75. Ruɔ̱n 75 ɛ jɛn i̱ Pany Lɛp. I̱ la tëë kä yɔ̱. Kɔr gua̱th ëë da̱ŋ ëë ti jiɛc rɔɔdɛ thi̱n ɛ käp ɛ duel Kuɔth thi̱n. Ɣän ciɛ luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. A jiäk da̱ŋ rɛy duel Kuɔth kɛ ruɔ̱n 75. Jɛ mi ku nɛy la wun rɛy duɔl ɛ duel Kuɔth kä Nathir. Kɛ Nathir puɔ̱nydɛ a jɛn ɛ la dhɔran ɛ la duel Kuɔth ɛ yiëë Kuɔth. Jɛ tuŋ ɛ da̱a̱n ɔ. Ku nɛy ti cuŋ ɛ jɛ la bɛny lɛ mi ti la ruɔ̱n. Kä bi nɛy wä tekɛ muaŋ ɛ go̱o̱ri. Cu nɛy te thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn ɔ. Mëë cɛ ben ɛ ruɔ̱n 885, ciɛ ruɔ̱n 804, ci Gatthok cɛ jiɛɛn cɛ wä ruɔ̱n buny. Kɛ ruɔ̱n 805, kua lɔ luɔc jɔk, cua wä kɔɔr. Cu nɛy wä tekɛ cua. Ala wuni ti ŋa̱c kɛ rɔ, ala wuni ji̱ käc. Kɛ ruɔ̱n 808, cu duel Kuɔth nyuur cua nɛy wä tɛk. Kɛ cäŋ a 11 kä pay 10 kä pay 9. Mëë ci duel Kuɔth mëë cɛ thil bööth, cɛ bööth ɛ ti cɛ ɣä ŋa̱k ni ɣä Khartoum. Cɛ thil gua̱a̱th. Buɔ̱n ɛ di̱t ɛ te raar cɛ thil ram ɛ bööth. Jɛ tuk ben ɛ da̱a̱n ɛ kɔn ɛ Gatthok. Ba nɛy ɣɔ̱ dɛɛl ɛ kɔn dhol ɛ Nathir kɔn da̱a̱n diɔ̱k. Kɔn ɛ jɛ, John Jɔka. Mëë cɛ ben ɛ 91, cuɛ i̱ Pɛŋda. A gua̱a̱th ɛmɛ ca wä dɛn, wä duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ Maiwut cɔalɛ Jɔkɔb. Wä dɛ ka̱ny Maiwut i̱ yɛk ɛn ɛmɔ. Te duel Kuɔth thilɛ Jɔkɔb. Mëë cɛ ben ɛ 91 kä 92. Cua duel Kuɔth cua mat. Cua nɛy cɛ kä wun mi cɔal i̱ Mathiaŋ Dɛɛl. Cua nööŋ ala muɔ̱ɔ̱r tëëkä. Cu duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ Maiwut. Cua ben cɔl i̱ Pɛric Maiwut. Ni kɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛn. Cu Gatthok cu ya pastor in charge. Mi kɛp ro̱l ka jaak mɛ. Kä ciöt Maiwut. Wänɛ pastor kä Nathir. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu Gatthok cuɛ jiɛɛn, cuɛ ciöt mi cɔal i̱ Maiwut. Ɛ jɛn ɛ wɛy la̱t kä Maiwut tɔ̱ŋ. Cuɛ thil tɛt cuɛ cu ba̱ny kä Jɔk. Jɛ la̱t i̱ ci Gatthok la̱t ɛ dhɔaran ɛ wanɛ mɔ. Kɛ ruɔ̱n 96. Ruɔ̱n 96. Ku nɛ nyuur nɛ tha̱a̱ŋ. Ci nɛy rɔ thiec ɛ ɣöö kɔn mɛ cɔal kɔn i̱ gaat ji̱ käny. Kä tëëkɛ nɛy ti la rɔ i̱ gaat jaak kä gaat jiök. Ɛŋu luɔt ɛmɔ? Anɔmɔ, ɛŋu ba lɛl? Kɔn mi kɔn ben ala bo̱o̱th duel Kuɔth. Man na go̱o̱r mi banɛ mat, go̱o̱r bi kɔn kɛ mat duel Kuɔth kɛ. Ca cuɔ̱n mi ca cuɔl ala Jɔ̱ɔ̱n. Cuɛ tuɔɔk kɔm tɔ̱tɔ̱. Mëë ci nɛy cɛ duŋ nɛy ɛmɛ nɛy wä cuɔl nɛy kɛ. Ci kɛn ram jɔk ala wä lar ɛ jɛ thilɛ pɛr, thilɛ pɛr in rɔ mat kɛ. Thilɛ pɛr in rɔ yɛn mat kɛ. Ci ba moc kɛ bo̱o̱th kɛ. Thilɛ ci nɛy wä bɛ tuɔɔk. Kä ganun dee nɛy thi̱n kɔn ɛ pɛl. Tɔk ɛmɛ cɔal i̱ päp tɛɛri. Lat jɔɔk päp tɛɛri. Cu nɛy puɔk. Cu Gatthok cua kuäär. Jɛn mat ji̱ käny. Cu duel Kuɔth ji̱ käny kua cu cɔl i̱ duel Kuɔth päp tɛɛri. Ca cua cɔal kɛ päp, lat jɔɔk päp tɛɛri. Mëë ci nɛy a bi dɔ̱ puɔ̱n ni mëë naŋ kä wi̱n ya cɔl ɛ, Rol, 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 bɛ cɔl ɛ. Akobo ci nɛ ku puɔth wal. Kiri pala ni lek kɛ kuaŋ. Lek wä nɛ la kä ŋa̱c kä. Ni ga wä ri cɔl i̱. Kä a yöt. Wa lɛ ni ga. A lɔ yɛ tɛn wal lɛ wee nɛ ku wee. Mëë ci nɛ rɔ puɔth ni nɛ wä kuɛn. Ci nɛ lat wä kɔn cɔl ni. Lat jɔɔk kä päm itɛn. Ci tɛn duɔ̱ɔ̱p ci nɛ mat. Duel Kuɔth a, mi ba cɔl ɛn. Ni duel Kuɔth a guic. Ka lar a yɛn mi gɔaa lɔŋ ka. Kɔn nɛy ni diaal cɔal i̱ ji̱ päm itɛn ɛ, kuanɛ cuc. Mi ca lat ji̱ päm itɛn ɛ, ka ji̱ päm ɛ, ji̱ lat jɔɔk. Ka päm itɛn. Ɛ nɛy ti kumä. Ba ciöt ɛmɔ banɛ duel Kuɔth a diaal. Ɛ nɛy dan, kä na kɛ wee cɔal na wä puɔ̱u. Cɔal na wee cɔal i̱ biɛ i̱ kɛ li̱th. Cua ciöt ɛmɔ cu naŋ raar. Cu gat puk cua kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. Cuɛ na bo̱o̱th kɛ te ni run ti cuɔp ŋuan. Mëë cɛ ben ni 2001. 2001 mi ta̱a̱ wut ca cɔl ma kuany ma kuany. Ku nɛ nyuur. Ba mi ca cɔl i̱ ɣöö ba cɔl i̱, ba cɔl i̱ mi ca cɔl i̱ Thobat. 2001 cu kuäär gat rɔ puk kɛnɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Lat Jɔɔk Päm Itɛn cu ɛ cuɔ̱ŋ. 2001 cua mat dee ca mat thi̱n cua cɔl i̱ Thobat Päm Itɛn. Cua pastor ka duël cua yi kɔm thi̱n. Cuɛ bo̱th ben ni tɔ̱ bo̱th ɛ duel Kuɔth mi ca cɔl ɛ Thobat. Mëë ci na ben cop kɛ 2008. Ci na nyuur ca duel Kuɔth ɛ te raar, duel Kuɔth ɛ te rɛy jɔk. Cua kä mat. Mëë ca kä mat. Cua ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat cuɛ cuɔ̱ŋ. Ca lar i̱ wä kɛ gua̱th diaal tɔ̱. Ba kɛ cɔl i̱ Päm Itɛn ni. Cu ciöt mi ca cɔl i̱ Cäŋ Päm Naath cuɛ bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. I̱ Cäŋ Päm Naath ni na nyuur. Cua bo̱o̱th ɛmɛ di̱t ni dee ɛ bo̱o̱th. Cua kuany. Dee nhial gɛl pa̱. Tuk a tuk, tuk a kuäär kɔn. Tuk a tuk, tuk a kuäär. Kɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat Päm Itɛn. Mëë ci cop kɛ 2010. Kɛ 2009. Cu dee nhial gɛl cuɛ jiɛɛn. Cu gat Kuoth cuɛ pɛn kä ciöt mi ca cɔl i̱ Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cuɛ duel Kuɔth i̱ Cäŋ Päm Naath cuɛ lɔ bo̱th ala Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cu mäni 2012. Ɛ 2012. Cu kuäär gat rɔ puk cu yuth thuɔ̱k ëë ci kac. Malɛ gat. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ŋa̱cɛ. Ëë lat duel Kuɔth i̱ ci nɛy bo̱o̱th duel Kuɔth ci kac. Kɔn ɛ Simon Gat Puk. Ba lɔ̱ŋ ɛmɔ ni ɣöö walɛ nɛmɛ. Kä gua̱th i̱ ciek kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn bä kuäärä dan. Ɣöö bä duel Kuɔth dan ba kɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk nɛy jɛn. Ŋotdä cɛ lɔc Kuɔth kɛ nɛy. Ŋotdä cɛ lɔcda Kuoth. Walɛ nɛmɛ mi ca ku mat ɛ gɔaa ŋot lar kɛ cɛ gɔaa ŋot Gat Puk cɛ ɣöö bɛ bä lar buɔ̱n ëë cɛ bo̱th. Cɛ lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ nɛy di ca ca. Kun ɣöö mi gɔaa nɛ kɔn mat ɛ ciɛŋädan kɛ rɛy leni kɔn rɛy cärädan. Gɔaa ɣöö ba kɔn cɔl i̱ gat ti pɛc. Mëë te Gat Puk mëë te kɛ 2010. Cua mɛ duɔl kɛ gat i̱ kɛ mɛ kal Yecu wanɛ. Mëë te i̱ ci Philip. Mëë kuäär. Ci nɛn ɛmɔ thiec gaat yɛn mɛ cual kɔn ɛ gaat ji̱ känyɔ kä thilɛ kɔn unity kä thilɛ kɔn mat. Ɛŋu mi jiäk kamda? Kä Kuoth cɛ mi ɛ kɔn muc kɛ muc kɔn ɛ ti cɔl i̱ ti la thɔɔk. Kɛ ɣöö yɛn ca ce̱t ro̱l bunyni ci nɛ cu tekɛ buɔt dɔ̱th Thudan. Ɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn nɔmɔ gaarɛ ɛŋu ba i̱ kɔn rɔɔdan ɔ? Mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱l ɛmɛ. Ka dee yɛn mithi mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱l ɛmi dee yɛn mithi. Ɛŋu la riɛkdan ɔ? Ruac ɛmɔ lec ci dee bɛ dol. Cu nɛ nhɔk kɔn diaal ɛ ŋuɔ̱t ɛnɛ. Cu nɛ diaal diaal ɛ bo̱o̱th mi a cɔl Philip. dee cɛ kɛ bo̱th. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat, bi gaat ti käc bikɛ te kɛɛl. Kɛ ɣöö buɔt tɔrɛ mɛ ci te ni Lɔw thi̱n, ci te ni Gaawäär thi̱n, te ni Ji̱käny. Amat ɛmɔ cua mat mɛ gɔaa män täämɛ ŋot ɛ guɛc kä jɛ. Ɛ ŋot tɛ thi̱n tɛ guɛc. Kɛ ɣöö amat ɛmɔ jɛn ɛ kulɛ ben wä kɛ pastor ɛ Duɔ̱ɔ̱r Cuɔl Duel, Duel Gɔ̱rä. Jɛn ɛ kɔ mɛ dee ji̱n duel Kuɔth mi ca cuɔl ɛmɔ ɛ ma kɛn ji̱. Ka ciɛ da̱cɛ. Ɛn ɛmɔ ma mi gɔaa lo̱k mi canɛ cu ji̱ kɛ gɔaa ɣöö kɛ nyin kɔn banɛ kɛ nyuak kɛɛl. A ɣöö banɛ nyin kɔn nyuak kɛɛl tɛ te mi gɔaa mi yɛn nyuak kɔn ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱c. Amäni yɛn nɛy ni kɔ̱kiɛn. Gɔaa ni jɛn ɣöö dee nɛy da̱ŋ rɛw ti dee wecdan ɛmɛ dee kɛn te tiɛl ɛ käp ci mëë nɛy thil ɛ käp kɛn ɛ tha̱a̱ŋ mɛn cuɔl tuk. A ci yɛn ɛ ci duel kɔk kɛl, ci yɛn ɛ ci nhök kɔk kɛl. Dee ɛ gɔaa ni jɛn ɣöö dee nɛy ti jiɛn tɔ̱. Dee rɔ lɛ jiɛn ɛ yio̱w. Kä ruɔ̱n ëëdan ëë wa duŋ duɔl ëë duɔl lɛ kɛ duɔl Ji̱käny kɛnɛ Lɔw. Mëë ci nɛy wä nyuur ca gaat Gaa-jaak nhial ciɛ wä. Mëë ci ri̱i̱t ben la wa cɔl i̱ Ji̱käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny, Ji̱käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny. Mëë wä ri̱i̱t ben la kɔn. Ci wut kɛl kɛ cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk. A ciɛ jɛ. Wut kɛl kɛ cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk ka̱m mëë wä rɔɔdɛ wä jiɛc. Ci na cuɔ̱ŋ kä ɣaar mi di̱i̱t mi cɛn ɛmɛ. Gaar ɛ di̱i̱t ɛmɔ ci kɔn dɔk. Puɔ̱ny nɛ nyuur nɛ ci Lɔw nyuur nɛ. Ciɛ dɔk, ciɛ dɔk. Ciɛ mac inɛ la. Ca dua̱cni gi̱thani. Ɣän ca dua̱cni gi̱thani. Ciɛ gat ɛ cɔl ɛ. Ciɛ cɔl ciɛ wurɛ. Ɣän cɛ puɔ̱c ɛ tääk. Cɛ puɔ̱c kɔn lar ɛ jɛ i̱ Ji̱käny ci ji̱ kɛ Lɔw kä kan wä ko̱r. Kä ji̱n ŋa̱c jiök. Ka luath wa cuŋ ni ruɔ̱n mi ca cɔl ni ruɔ̱n go̱t kä cu rɔ bɛ mat ko̱r. Ɣän cɛ puɔ̱c. Kä walɛ inɛ bi nyuur ta̱a̱ ni cɔl ni Ji̱käny kä kan rɔ mat ko̱r. Ɣän duŋ cɔl rɔ mat ko̱r. Ka luath wa ko̱r ram dee buɔ̱m. Ɛ walɛ tuɔɔk wä wä nhiam. Ɛ ɣän wut Ji̱käny wi̱n ɣä ma bia nyɔk ɛ tukä. Bä te nhiam ti. Malɛ gal. Ci lo̱c bɛ kɛɛk kɔn ɛ dee diaal ɛ kɔ. Mäni wal. Karɛ mäni yɛn dhɔr tämɛ nɛmɛ. A man mi ciek kɛ mat mɔ. Gɔaa ni jɛn ɛ wee karɛ. Ɛ nɛ kɔn. Ɛ kɛ ci yi̱. Ciɛ yɛn pastor ti ti yɛn diaal. Kɛ yɛn bɛny dɛ ni mɔ kɔn ɛ cuɔ cuk. Kɔn mi ci nɛy lɛ ben. Ɛ ci nɛy nyuur tämɛ nɛmɛ. Tëëkɛ mi dee nɛy lɛ dhal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋuak diaal lat kɛ ti go̱o̱rkɛ dee nɛy kɛ jek. Cakɛ ni yɛn täämɛ kɛ gaatkun kɛ la kua̱r wi̱c ɛmɛ. Kä mi la kɛn gaatkun la kua̱r wi̱c ɛmɛ tɔ. Gaat dee te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛ täämɛ ta̱a̱ gaat dee da̱r rɛw di thuɔ̱k. Kɛ duel gɔ̱rä gaat thilɛ kɛ la̱t wi̱i̱dun wɛn. Gaat thilɛ ram dee te ka̱m nhial dee kɛ go̱lä. Malɛ. Ɛ? Wä dhun thok jɛ ni jiɛm. Kä gaat tɔt jiɛ thok gaat. Ha? Jɛn jiɛ. Gaat mani kɛn gaat ka kutin gaat kä kua muɔc la gaat. Kä kula wä kɛ gaat kä gaat to gaat nu cɔl ya kɛ luak ila jɛl kɛn kɛ. Kɛn ɛ cuɔl tu. Gaat. Kɛn ba rɔ nyɔk muɔ̱ny mɔ̱n mi kun. Garɛ täämɛ cɛ cuɔth ɛ duut. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Ɛn duel Kuɔth ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö kɔn cakɔ ben cuɔ̱ŋ nhiam duun walɛ. Ɛ gar puk. Ɛ täämɛ ɛ ca ram ci gɔ̱. Ciɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ täämɛ. Ɛ mi cua cuɔ̱ŋ ni la ji̱ thöl kɛn mi cua i̱ funeral. Ciɛ lat i̱ la lat kɛ ji̱. La lat kɛ cäŋ kɛ ti ni wee cäŋ wanɛ kuɔ̱ny muɔlɔ. Ɛn i̱ banɛ cu man ni riet ciɛ kɛ ti canɛ. Kiɛ canɛ lat i̱ cakɛ lɛl. A wee wee nhiam Kuɔth, cä wee wee kɔn diaal. Duŋ tuɔɔk Kuoth ɛ banɛ gua̱a̱th mi tiɛɛk gua̱a̱th ɛ gat puɔ̱n banɛ ci. Gat ci lɔc Kuɔth cɛ tɛth ɛ kɔn. Ɔ kä min tɛth lɔc Kuɔth ɛ wee diaal rɔ̱. Nakä rɔ̱ gat. Nakä rɔ̱ bi duel Kuɔth man. Kɛ gat kɔn. Kɛ buɔt dhɔran mɔ. Diɛl malɛ. Ciɛ ci ri kɛn gɔaa ciɛ la ŋer ŋer kɛ ta. Gat. Wä. Gat wä la buɔt dhɔran ŋɔk mɛ la jiɛ nä kɛ ŋɔk nä mɛ la jiɛ ŋɔk nä mɛ gat. Mɛ cä mɛ kä kɔn kɛ buɔt dhɔran. Gat ɛ buɔt dhɔran tekɛ luk. Kɛ yɛn duut kɛ bi gɔw. Kui̱ ɣöö mɛ ca cɔl i̱ Gambɛla. Ŋa̱th ni yɛ lɔ̱ŋ. Cäŋ ca yɛ ŋa̱th ni diaal ɛ ŋa̱th yɛ. Kɛ ɣöö la yɛn duut la ba gua̱a̱thdɛ. Kä kɔn mi cia kɔn nɛn la yɛn nɛy ɛ käp ɛ la dämani, ɛ la dämani kun. Ɛ? Ɛ nɛy rɔ yɛn nɛy ɛ käp ɛ la dämani kun. Cäŋ cɛ wä ba duel Kuɔth ci lɔc ɛ tɛth kɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛ. A jɛn riɛk mi lar kɛ mɔ. Ci ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.